Móli, velkomin. 2-1, þetta var kannski ekki fallegustu leikur sem við höfum spila. Nei, þetta var frekar dapur svona okkar hálfu. Leikurinn í heild, sérstaklega fyrir hálfleikur. Einhvern veginn held ég að þær eru að sjokkera á okkur með mikilvæg baráttu og pressa okkur hátt uppi og við ætlum að klára leikinn í fyrir hálfleik og hafa náðugt, náðugan dag orkustofunni en það bara sýnir sig auðvitað að kraftur og vilji eru þetta er 1 og 2 og þær komum við það og hitt okkur þær algjörlega og voru bara von á í krafti og vilja að vissu við erum alltaf með fleiri færi að þær bæði fyrir á seinni kannski 3-4 eitt í færum í báðum hálfleikum en það bara þetta bara fínt sýnum okkur aftur og aftur og aftur það alveg sama hvaða liðu út að kemja móti hvort það hérna í úrvalsdeild eða fáum lið hugsanlega í bikar eða lengi bikar eða spila við Potsdam það þú ert alltaf að mæta með kraft og vilja nr. 1, 2 og 3 og við kannski sjáum eins og sérstaklega fyrir hálfleik þá svona fannst manni afturhaldið verið svona að ná ítöku dalti út úr því sem við greiðlega ætlaði ykkur að gera Já, já, það bara kreditið þeirra það pressa okkur hátu uppi og sjokkur okkur pínu og bara leið og þetta gekk ekki uppi okkur 15 mínútur og sámaður að það fór verulega skapið okkar leikmönnum og það fóru svona hugsa aðra hluti heldur en að bara hugsa inn í bringun á sér og rífa sig upp sjálfur Og svona 1-0 hálfleik hvað svona sögðu þið þjálfarinn við stelpunar í hálfleik? Já Hálfleikur var nú þannig að við leiðum við að pústaði 3 mínútur og síðan sögðum við hefðum ekki tíma til að tæna fyrir hálfleikinn og gerðum þetta breytingu í hálfleik og reyndum að breyta kannski aðeins að fara að spila meira framhjóðum og inn fyrir vörnina en ekki inn í vörnina, ekki á sendur og síðan út aftur eins og við ætlum að gera fyrir hálfleik. Þannig að það var svo sem eina þessi taktikabreytingi, það var að fá hraðari mann upp og reyna að senda inn fyrir og tegja það þaralendi á liðinu, milli varnar og sóknar. Og síðan allt komið 2 mörk eila upp úr föstum leikatri? Já. En fram að því voru þær bara mjög góðir í föstum leikatriðum, afturhaldning, það bara átt okkur í föstum leikatriðum, bæði markmann og vörninn hjá þeim. Þangað þetta kom og við veitum það að við höfum gæði í föstum leikatriðum, hann eða fram að því þá var hann heyrði til súr í þessum föstum leikatriðum. Svona kannski spila með skan, kannski þó sem var ekki góð þá skipta þessi þrjústi miklu máli. Já, það er alltaf bara hvernig bíómyndin endar sko. Hann eitthvað dæri hetjan eða ekki og hún dó ekki og allir glæðir. Takk hérna fyrir.